Dubh. Bhí an vertigoing in ar sí ag ceann seomra an dása agus dras bead an íhin ar siúlagoing nuair a chunic mar thugana. Bhí colliar an íhe sin mar a bheith ar haidúr garibaldach, léna dhearg agus eile. Agus deirim se leat gur má a haon a léid go éisteas de air ard dathúil. Banú truslog bheag gas i lár an teomra ach mar sin hé níor bhain sé sin ná an meanga a tháinig ar a lán den chuideachta an mhéirgeachta dáisc sé na fiacla tháinig dá bána i cheannaithe agus déach sé thart go fiochfar ar lucht an ghéin. Thaan sé lumar an tuirt. Rugas ar lámh ar bheití go bhíonn de céar a bheith ach sula ra se do úna cé freagra thuairt orm bhí se le maihíamh. Bhí ceann ar a bhí chó de chumtha is a bhí ar aon air riamh ceann agus aigh agus muineal agus gúlaí ach marach go rugas ar lámh ar bheití deacin a chosa agus a ghlúine bhí se chó basach le bacach bóthair. Tá aine bhath agat orms agus tás agat nach bhéh tin aon spéis a chur measachán ach ar chuícinint chuineoh sé duine ó thunta sa thuairt de chosa basacha. Láhar se le Betty, bhí hena ag an ilighanna. Ach má láhar is ormsa a bhí se féchant. Láhar se le Betty, bhí hena ag an ilighanna ire. Ach má láhar is ormsa a bhí se féchant. Chaib se le na húla eistechama, chúdar tríam, agus mian hrúsú le chrí an nochtas na súla sin. Tháinig uafás orm, tháinig fún orm éalúé agus dul a bhalach an áitecinnt ar imeallan dánach ní réatas. Bhís ar nós an bhric a bheith a bhaasta ar cheann drú imeachtainne. Ní ra gaide go mar, agus sula rása gom céir de bhí ar siúil bhí an vertigoing ar an amhlár, a lár, an teomra, a dása, agus a dása, agus a dása, an dása sin. Tíigh imeagla in is féin orm nuair a chuoine mar, tíigh creatha báil orm agus preabadh críd, tíigh gráin orm. Ní shiúlaim go ndearnó an dása chéanna sin riamh roimhe sin i mbaile tlia. I dtíortha teo na hAfraice i measc na bhfear dú a ceapú dosacha le haltú a thuairt de dhian na gineúna. Cad chuig an ndearna sé an ne? Chuir ceisteal orm. Muaslíú sean deolacinnt i mo chraí. An fear seo bhí ar mothóir ar an sean nós págánach a cheansú sin a bhí bhaim. Éagraíosú, an ainmhín chorpathe a bhí ann a bhéadú agus an sin é a chlaí, é a bhrú faoi chois. Ach banú do mar sróirme. An ceol le ceapú de aon uainn le hainmhín a bheochan, an teas an cnás le cnás, chora an dása bhaarbartha agus a chuaille siú de sea. A chuaille siúd búlte liom beagnach agus féir ifrinne na láraiste. Céad a d'éisteach bean ócht leagmhríoch mar mise dhéanamh bean na tógú le croí agus le thiamhnas, le só agus le pléisiúr an tíol, faoi spéire, chóra, gorma an isir. Ar ócáid gan sórt sin tá canant na súil níos beachte agus níos bríomhre ná ar láire béal. Dhéal mo thuaille dó agus nuair a dhéalas súlam rá de air sin tús agus deir an scéal.